Ua cas neb ob tug no tsis txiaj kiag li? Me ntsuag, kuv hais koj li cas lawm? Es ua cas es koj txawm siv tuaj ua tub sab deev kuv tus ntxhais lawm thiab no? Koj tsis txhob mus tsev mas. Kuv tsis ua kom nws ceg dam daws mas kuv twb hais tias kom nws tsis txhob tuaj lawm no ua cas neb tseem sib nyiag thiab? Koj tus neeg ntawm koj es cas kuv nyuam qhuav mus kwv dej kiag xwb es koj txawm siv coj hluas nraug pw hauv tsev lawm es thaum twg lawm thiab? Koj txawm siv teem nws tuaj thaum twg lawm thiab? Niam, cas koj yuav nyaum luaj ko na? Es koj yuav tsis pub kuv nyaum tau li cas? Koj twb tsis ua lub neej raws kuv lub hom phiaj ne. Kuv hais koj li cas lawm? Es koj hais dab tsi kuv twb ua raws li koj siab xav tag rau koj ne. Es kuv niam tau hais tias kom kuv ploj ntais qhov twg ces koj nyiag nrhiav koj coj tus ntawd mus pw hauv tsev no sib daj sib deev no los? Niam, koj tsis paub tias kuv thiab me ntxhuav wb yeej sib tham los ntev ntev, kuv nco nws thiab no, kuv tso tsis tau nws na. Koj kuj tseg sij hawm rau kuv me ntsis thiab mas. Koj yuav kom kuv tseg sij hawm pes tsawg lwm rau koj na? Koj puas paub hais tias ib zaug thiab ib zaug ces tas ib sim neej li los mas, dev noj kam dev tawb quav es nim yuav tso tau tseg li los ua cas? Hnub twg tuag lawm mas thiaj li tso tau tseg xwb na. Es kom koj txiav siab kiag es koj cia li tsum kiag es hloov siab kiag ntawm nws mus es koj tham me tub Nuj Txeeg xwb no ne. Es koj twb muab me tub Nuj Txeeg coj mus ntxias tau es muas tau nws lub cev nraug xwb rau koj lawm na. Es tsam no es koj tseem pheej tsis tso tus no tseg thiab. Es yog li no es koj lub neej es koj puas yuav tuam tau ob lub nkoj mus ua ke mas? Cas kuv nrhiav lub neej kaj siab lug rau koj es noj yooj yim es cas koj yuav ua li koj na me ntxhais? Koj tsis txim txiaj kiag li na. Koj tus neeg ntawm koj, tos luag tej laus hais tias tsis tuag av tsis lim mas tsis hloov tau lub siab li, dev noj kam dev tawb quav mas tsawg hnub los qhov qub no. Koj tus ntawm koj mas yog kiag li tej niag lus no tiag. Koj tsis zoo coj nws los pw hauv no rau kuv pom txiv li na. Yog nws txhob khiav dhau mas kuv rho qws nws ceg dam li tiag. Tas tseeb li lauj me ntxhais lauj. Ua cas koj yuav tsis yuav kuv lus kiag li os? Kuv nim xav hais tias ntshe yog tus kuv xav no, kuv nim muab sij hawm rau neb ntev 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 uas neb pov khawv nkaus. Me ntsuag, koj pheej tuaj zaum es no es koj xav es yog koj nco Nuj Txeeg los yog koj nco me tub Ntxhuav na? Nco ob leeg li mog. Ho yog yog yog, es koj yuav ua cas hlub tau ob leeg na? Es koj tseem nco ob leeg li cas na? Los yog koj lam dag kuv es koj hais tias koj nco tub Ntxhuav no ces tsam kuv cem koj es koj lam lees hais tias ob leeg no es kom koj txhob mag cem xwb na. Ho yog niam, xyov thaum ub koj puas tau muaj ib zaug kev hlub es hlub sib sib hlub ntev ntev xyoo li no. Koj sim xav, kuv thiab Ntxhuav wb twb sib tham ntev npaum no es nyob nyob ces mus sib tso, lub twg yuav mus sib tso tau yooj yim thiab na. Es me ntxhais, kom tso yooj yooj yim ces kuv yeej paub hais tias tso tsis tau los mas. Luag hais tias nkauj nraug es swm ntxhiab swm pa swm siab lawm ces yeej tsis tso yooj yim los mas, tab sis koj maj mam tso, koj hais lo lus zoo zoo, tuav tes tej mas tau, sib puag mas tau, tab sis txhob sib daj sib deev lawm. Koj nrug zuj zus nrug zuj zus qhov ntawd dhau mus ces koj tsis tshua hais lus zoo rau nws lawm. Ces koj tsis tshua pub nws tuav koj tej tes, tsis tshua, nws hais zoo zoo tuaj rau yus los yus yeej meem hais tus seem lus kom ua zoo nkaus tu moo nws zuj zus ces nws kuj ua ib siab los mog. Es koj hlub hlub, koj nco nco, ces koj hais tias koj tsis tham tus tod, tab sis mas koj twb deev nws thiab, tuaj zaum twg los koj cia nws deev koj thiab. No es yuav ua cas tso tau tseg lawm, tso tsis tau li hos. Ua mus ua tuaj ib me chim Nuj Txeeg ua li ntawd thiab ces nkawd yuav tuaj ua dev zov quav ntawm no ces koj yuav ua cas na? Thiab kuv hais rau koj no me ntxhais, Koj yuav tsum tham me tub Nuj Txeeg es yuav me tub Nuj Txeeg xwb na. Li cas los koj sim ntsia seb, tub Nuj Txeeg nkawd ib txiv tub na nyob tau kaj siab lug na. Koj mus tau lawv ces nqaij txhiab nqaij ci, noj tshais noj hmo nrov rhev li luag hais xwb hos. Es ua cas koj yuav xav mus ua lub neej es kom koj tsawg pluas los diav ntsuab xiab es tsis muaj roj ntaus diav ib zaug li los ua cas? Hais lus mas tsis mloog li. Ho yog, cia rau seb kuv mam xav seb kuv ua puas tau. Tus twg los tus zoo nraug, tus twg los nyias muaj nyias tso ntxim hlub. Xyov kuv yuav ua cas li os. Koj ces yog kuv tus koj tsis zoo nkauj ces lawv twb tsis nyiam koj tas npaum thiab mos. Koj tuaj los? Kuv tuaj, nyob twg tuaj los niam Paj Tub? Nyob xwb zaum. Zaum ntawm koj. Es koj lam tuaj xwb los koj muaj hauj lwm dab tsi na? Twb yog tau peb hnub no tsis pom koj tuaj txib kuv niag tub Nuj Txeeg mus pab koj lawm, kuv thiaj li txhob txwm tuaj nug seb ua cas ho tsis pom koj tuaj no, seb neb nyob ua cas thiab. Os, twb yog es hnub ib wb mus tsuab tsuab qhov niag laj kab tiav ces tshuav tej nyuag hauj lwm sib sib, tshuav liaj tshuav teb tej los qhov niag wb ib niam tub ua tau ces wb ua lawm es thiaj li tsis tuaj txib me tub Nuj Txeeg xwb os. Yog tej qhov wb ho ua tsis tau ces yeej kawg yuav txib nws xwb mas. Kav tsij txib os, kuv me nyuam kuv tub los ib yam li koj tub, koj tus yawg tub los kav tsij txib mog, txhob ua siab deb na. Yeej yuav txib os, yeej ntsia ntsoov muaj nws xwb ces txawm li cas los kuv yeej yuav txib nws os. Thiab kuv tus me ntxhais los kuv yeej hwm ntsoov rau me tub Nuj Txeeg xwb thiab ces kuv ua niam ces kuv xav kom ob tug ua ua ke ob tug thiaj sib swm sai no na. Yeej yog mas, ntshe tej niag me nyuam ho tsis xav li yus cov laus hais xwb os niam Paj Tub. Yog koj tsis ua siab deb los txhob xav cas, koj txib kuv thiab mas kuv yeej tuaj pab koj ua tej yam thiab os mog. Ua xav haus dej os. Haus dej os. Kuv niam me ntxhais cia dej tuaj koj haus, haus dej os. Tsoom me ntxhais os. Tsis ua cas. Ces neb mam tham na. Me ntxhais, muab tes niag zaub tsuag txhev haus, wb sib tham tag no ces noj wb yuav mus xauj teb os. Ua ntawd mas. Niam Paj Tub, cas nej niam txawj txawj yug yug tau tej me ntxhais niam loj loj zoo zoo nkauj, nws paub paub tab thiab paub cai kawg li os. Yog hais tias kuv tau nws mus ua kuv tus me nyab, ntshe kuv tus me tub lub neej yuav zoo li lauj yog. Yog los mas, kuv tib tug me ntxhais xwb kuv qhia qhia nws paub qab hau li os. Zoo heev li os. Niam Paj Tub, ua li luag tej laus hais kwv thiab os, lus tias wb kev nkauj nraum dag deej hais zoo luaj no tsis sib tau los, ces koj mus tu koj ntxhais tau kuv tub, kuv tau kuv tub koj ntxhais no, zaum no ces ntshe yog wb ntag lauj yog. Yog los mas, tej niag tag dhau los lawm ces puas chawj os. Cia muab xav hais tias wb yog nus muag, muab xav qhov txheeb qhov ze kev neej kev tsav os. Es txhob xav dab tsi, tej zaum nyaj yog koj tus me tub ua li wb txoj kev ntshaw no nyaj nws yuav sawv kuv tus me ntxhais ntsuab thiab ne. Es txawm li cas los thov kom lub ntuj tej pab wb tau ua poj tsuag yawm cua na. Yog, mus hauv tsev, kuv twb kom kuv niag me ntxhais haus kiag tes niag zaub tsuag ces koj tuaj txog lawm, nrog wb noj ib pluag mov es koj li mus tsev os. Nej noj xwb tau mas. Mus mas, mus los hauv tsev no los noj ib pluag mov tso. Txog ces ntag noj ib zaug seb. Niam, Nuj Txeeg twb tuaj os. Ua, me tub Nuj Txeeg tuaj los? Es nws tuaj ces me tub, koj tuaj ces tab tom wb yuav mus teb ces cia nrog wb mus mas, kuv twb ntim su ntau tsawv thiab txaus koj kawg. Nrog wb mus teb xwb mas. Li ntawd tau mas. Ntsej muag, kuv tuaj nrog koj ne. Koj ua dab tsi li koj na? Peb yuav tuaj mus teb xwb a. Kuv twb kom koj txhob tuaj ntsib Ntsuab ne. Ntsuab tuaj pab nkawd ua teb xwb. Ntsuab, tso kuv koj txhob ua no, txaj muag li os. Txaj muag dab tsi na? Mus no kuv mus. Tsis mus na. Tso kuv. Mus. Tsis mus. Txhob ua li koj na. Niam, nrog kuv mus. Kuv tsis kam, koj yuav ua dab tsi li no na? Koj tsis txhob cia kuv tus ntxhais li no na. Kuv tsis pub koj yuav na. Mus. Koj puas tso? Tso kuv. Ces kuv mus tsev os. Tsis mus na, txhob mus na, nyob tom no. Tso tom no nws twb yuav tsij kuv tus ntxhais. Kuv tsis pub koj yuav nws na. Kuv tsis pub koj yuav nws na. Koj puas tso kuv tus ntxhais tham tso? Kuv twb tsis pom zoo nws yuav koj na, es cas koj yuav ua luaj li no? Kuv hais rau koj na, yog li cas los koj tseg tsis tau kuv tus ntxhais na, es koj coj kom yuav yuav nws na, koj coj koj niam tuaj lav kiag ntawm kuv lub qhov muag. Tsis yog koj pe kuv, koj niam pe kuv, kuv niam pub na. Phauj, wb twb sib hlub npaum no na, es koj tseem cia ntsej muag Ntsuab tham thiab los? Kuv tsis pub koj yuav kuv tus ntxhais na, kuv twb hais koj lawm ne, koj tsis hnov los ua cas? Kuv tib koj niam no ne, koj niam nej qhov ncauj heev phem phem no los sav. Tej ko kuv tsis quav ntsej. Mus, Ntsuab, Ntsuab, nrog nyob hauv no, mus. Tsis pub na. Nrog nyob hauv no, mus. Mus na. Koj tsis txhob, ntshai na, tsis kam os. Tso, muaj dab tsi mam li tham mam li hais mas. Mus. Tso kuv. Ntsuab, tsis hlub kuv los? Tsis pub koj yuav nws na, koj lam koj lam zij koj. Npawg, siab txias, muaj dab tsi mam li tham, txhob ua li koj. Tsis koj teej meem na. Ua cas koj ua li no na? Mus, mus, nrog kuv nyob. Tsis kam na. Mus, mus na. Niam, pab kuv na. Ntsuab, kuv tsis kam na. Ua cas koj es lam tau lam zij kuv tus ntxhais tej yav kev yav ncua no? Yog kuv tsis tuaj ces koj yuav muab zij tau los mas mus me ntxhais. Mus, mus, mus tsev, kav liam nws. Mus, kuv kuj mus tsev thiab. Los, tsuag tsuag me tub Nuj Txeeg, cas koj tseem cia nws ua ntej thiab na? Mus tsev, txhob los tsev koj na. Ua cas koj yuav phem ua luaj li? Mus tsev me tub Nuj Txeeg. Mus tsev. Ces kuv rov qab mus tsev os. Mus tsev mas, txhob xav li cas, nws xwb ne twb tsis yog wb ib niam tub. Kav liam, kuv rov qab mus tsev tso, lwm zaus kuv mam tuaj. Ces mus koj ho tuaj na. Mus tsev. Tsis mus. Ces koj yuav phem tag npaum li no. Khiav mus tsev. Kuv tsis mus na. Ntaus tub Nuj Txeeg li. Kuv tsis mus li. Khiav mus tsev na. Li cas kuv tsis mus. Tau siab kuv yuav kiag Ntsuab xwb. Yuav los kuv tsis pub koj yuav, nyob los kuv tsis pub koj nyob na. Koj tus neeg no nyob tab kaum wb ib niam tub xwb na, koj siab phem tshaj koj muab tub Nuj Txeeg thawb me ntxhais. Mus tsev na, es cas koj pheej yuav khaws tus no tub tsawv li no? Koj pom tso kuv. Mus li. Kam, tau siab. Mus tsev, me ntxhais. Khiav mus tsev koj, tsis txhob tuaj lawm. Khiav mus tsev na. Ntsuab, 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 qhia rau kuv na, qhia, qhia. Ntsuab, qhia rau kuv na ha. Khiav mus tsev, tsis txhob tuaj lawm. Qhia, qhia. Qhov niam tuaj los koj. Ntsuab, txawm li cas kuv tsis tso koj yooj yim na. Khiav mus tsev, tsis txhob tuaj lawm.